Testing. Testing. Testing two. Yeah, il est soif man malo Yesu, fatalo fatoile praise team, il est la vom na mafuta mai netu la. Yeah, la sauni ai fo ina I pespesenga ai ri amataina sauni ngatele malo faaloalo. E molimau le anganga I loto ua liliu, loto ua liliu. O whanau lava I lato, ma'ainga o Yesu, ainga o Yesu. La tota filem huai pe, la tota fafeta, ua hia faaolanga. Anganga sae, alofa mai, ya te imato nei. Ia fatupu ya te imato o lenei lelei. E molimau le anganga I loto ua liliu, loto ua liliu. O whanau lava I lato, ma'ainga o Yesu, ainga o Yesu. La tote filem huai pe, la tote fafetai, ua hia faaolamai. Anganga sae, alofa mai, ya te imato nei. Ia fatupu, ya te imato, o lenei lelei. Anganga sae, alofa mai, ya te imato nei. Ia fatupu, ya te imato, o lenei lelei. O lenei lelei. Test. Leta fu e ole sa tauo, e feiloa I ai, ma Yesu ina. Saulo
lo faatali o ia mo oe faalongo lo nasi fofonga tua tuma o mana onga a-Faifeau ina lo olanga wana o Yesu e te mawai leola e faavavau ilalo le sataro ilalo le sataro tua oe ateia ilalo le sataro ilalo le sataro e feilo ai maia ilalo le sataro ilalo le sataro tua oe ateia ilalo le sataro ilalo le sataro e feilo ai maia tafu e o le sataro e feilo ai ma Yesu ina sau se ieva ai ilo ali lo tau mai talo fau tafe mai le toto ma le vai tafia faalongo atu ise lelo alanga mai asea e te faatu ai wana o Yesu e te mawai leola e faavavau ilalo le sataro ilalo le sataro tua oe ateia ilalo le sataro ilalo le sataro e feilo ai maia ilalo le sataro ilalo le sataro tua oe ateia ilalo le sataro ilalo le sataro e feilo ai maia ilalo le sataro ilalo le sataro tua oe ateia ilalo le sataro ilalo le sataro e feilo ai maia ilalo le sataro ilalo le sataro tua oe ateia ilalo le sataro ilalo le sataro e feilo ai maia ilalo le sataro ilalo le sataro e feilo ai Sofa Yesu, amen.
le tua fai mea sili, e pēna iei lenei tae au. Le wo tau sila mai, manino i la vava ai atu, le tau singa ma le alofa tau si o le tua i le tātu wola, ia tu mau ia te ia lona vi inga. E o mai le swafo le tua tau tasi leo te whaatalo whatuai. Whaafei loa i atu le pa ia ma mamalu le kanesia i le Etena fau. Ia ta inane foi le mamalu mai o Samoa, wo ma au mea mai le nei tai au. Ai le ialo whaiva le tātu tau langa osi. Tu taufi, tu atu le nei lau lau. O atu feʻau fai le anga le leima le alofa faasoa le tua. Let's go and share the love of God. Tell everybody that God loves you. Yeah, and so do I. God is good, and all the time. Elelei le tua. I mi uma. God is awesome. Definitely tell everybody. Worship with me, people. Tatu tapo ai atu I le tua te male alo ma le angang pa iha. Leli e vivi atu I ate oe me uma ne e whaia. E whaaftai atu fo I ate oe o tangata mi o tua. Ili e whailo atu I le whana o tangata na mea mamana, ma le mamalu mātingo fia o lona malo. All your works praise you, O Lord. Your faithful people extol you. They tell of the glory of your kingdom and speak of your might. Let us pray. Our lives are fragile without you, like lost sheep searching for their shepherd. Calm our storms by grasping hold of our beings, bringing the confidence in worshiping you with the utmost respect. Lead with thy spirit while we follow with our hearts. Ole ola ya unoa malawa fio, wape yoni ma moe wale iloa. Tau saili le leo ma moe. Tama, e toa pe au uma ole ola I le mafuta mai o lo wanganga pa iha. E maua le loto tele e tā pua I atu I ate oe I le loto wa faamalalo.
O Iesu Keriso le ali I faaola ua mamoli atu ai la mātou tatalo. Amene ma amene. Fai me sili pele tua. Soifua manuia ma le tae manuia ma mau. Taiwa ma fai na tātou tāpua I le nei tae au ma le tina. Lagona pele le feta lai mai pele tua e ala I lana faamalolonga. Au vava ai atu fo I tina mātutua le ikane sia le tina malolo ia valo. Ia tai o aupo lea. To iwa le nai tua. Ia ma Naomi. E nofo maofa pele anganga. Ai mese le tina matua ia lise o loo alala mai. O le mamana I o tartalonga lo o tau fina wai ma tātou punu na wai pe I le tua. O te taofi. O no le tua e ou le tae hau. Te tau foi na avise tātou whaasao I le tua. Au fai pese so swani mai. Avise vi inga mo le tua I le pese o saunia le au fai pese.
Moni mo. Whamaoni upo ri inga nei taeo. Ai mo mono whatala whatu. Pa ia mana manu le sauninga. O reali tele se leo o umana whawhiro i hatu sunga toina, sunga te tai. O a fwele pa ia mana manu le tatu sauninga. Taeo a fua o maua. Ma lor se fua langi lei le nei taeo. Ia o leana le tulai. O ne asi singa ati akonu i le nei taeo. Ia e se lava le alofa ma le anga le lei o le atua. Maua ma ero tosu e fua ma le tato wola. Le nei taeo leo o tato sila whai e tutonu o na maru pa ia. Sa sia le tato nu. Soifo manuia lo tato sa mawhale anganga. Sunga le toina, ma le whalitua, ma le nofo yalo. Soifo manuia foi. Pa ia le. Au te lenga o le tato i kalesia. Se o lava i o tato whanawiti. Sa asia foi le whionga te whono. Wane haore. Tia konto ina le pulanga. O lo manuia la ua. Lo ngai Alaska. Ia o lo mori mai alo whaanga. Ia sa asia foi ni mo le tala le. A tale e whaasino ia taeo a mua. Ia le li. O lo hei pēa tōng whitinga ali fo mai. Alo susolo manuia. Ia whapea foi le feʻau man malo. Ia atiriai. Ia o lo toi tonu le aio ngasi. Ia e mese lava ia ngasi masani. Ia maniti akono ia pulai. Ia o lo tua ia ainga minisi lava. O alo mwhanau o le kalesia lo whangasingasea. O lo o manuia mea la toi tua ia ainga. Pea foi o tātu tina matua. Matina matua, matama matua. O lo manuia pea le tātu nu. Ia o tala i o le asisinga le nei taiao. Ia stemi, ia o tātu whalongolongo lea le upu fola. E a whionga le toina. Ia anu ma le mana upu le nei aso. Ia maua le whawa. Tō loto ma whingalo. A wale upu fola nei aso. Ia manuia sauninga. A mai se fole la Ailao. A wale takalameta. So e fuma ia manuia. Whai o le fau le alofo le tuamala na tausinga. Ai fau fo i male au ti akono na mori mau. E se ele mātungo fie. Ai whaafutaitu i tele male. Man ngā luenga. E luma whale tua whale i popua ngā. Paua leo langa lava ia malon tātou tupuae. E le mawhai o nā tātou tau ma mau ma whitao leo la. Ai le manino a whetalainga le li. Mai o tō uma ma avenga. I o mai i a te. O upo leo la. Le upo le tō manga. Those with burdens come to he. So he may rest and give you unworrisome. O le tai au ma le wha moe moe. Te tau fi lelo ma fatia le tele o ainga. Ono le wala au pa ia. I lato e pele i loto manganga. Fo mai leli, o au nei o le toitu ma leo la. O au nei o le toitu ma leo la. E uino la tātou le whiwai ai, tātou le mafuta pena masani ai. A o ia lava le whetalai, o le amatanga le nao le maloe whaavavau. E ala i le tātou matai. O mai e se tātou, sa ili i le tua, whaauau le anganga o le tae au ma le mori mau, i le tātou te talo. Na mātou tau mwhai mai la sango fua e le lava i anso se i pā ia na nafi. Tali tonu na folau lava ma tau mwhai le tangata i lona malos. A tonu sa iei fo i se vaenga o le mātou Savalinga. E le i. Ele ma mafatele na mātou manatu ma le mafaufau i lau fio. A tonu wa faamatu faangaloina oi le tele o temi maso. Au le mori mau i le nei tae au. Ele ma whaiona ngalo i mātou i lau sila whangahati.
O lo fafonga alofa le tua ua pua ina mai ai le ola. Le faasilinga o le malosi o tala i pui pui o lo fale. Ai se imato ulu fale mai le tua. E ifo i la ua fio. Ai tue fo i atua i le vi inga ma le faamalo tele. Faaftai lau tau singa. O lo la vea ina i mato i le mamao le ala. Le tu ngā ma le whitao le soifua ma le ola fsangai. Ai mese le leo ina le ulu fafo ma le toi fo i mai. O ia ngai o inga umma le tua. Ua toa fi le mu i le nei tahe au. Ono le muti vale o lo walofa. Moli mau o ta mati a kono. O lo soifua ma lo ina le nei e kalesia. Ma lo le toa. Faaftai le mau papale. O na ona matu mamoli atu. Faasoesa atu. Ftangisi atu. Ai faauta le tu o te le tali tuali maina le matu whanonga. O lo malolo ina le ia le ekalesia. Mai ona ta mamti na matu tu o se i o lava i alo ma whanau. Faaftai ta mai lo sanga manatu o lofa mai. E ui lava le faamaoni o le tangata ma le nei au lotu i ate oe. Ai faamaoni ma faamamau pea lo walofa ma lau tausinga. A mātou whaitau i titono o mātou fale ma aiga. Ma lo pule. Faaftai tau soa. Ta ma. E peo se au i ate oe mo onga ma whaanaunau o mātou loto. O le ala suru whai pe i lau a fio. Ua lava le pito ofu na ona mātou pa iai mātou iai la mātou wha moe moe. Whaaftai le tuawa noi le nei soifuanga ma le ola. Mātou whina wai pea le tua. Io e ue na tuta ia i mātou i fili mana au. Ai la ngona pea le tua lalo le musumusunga lo lava ngang pa ia. O le faaolataga o le nei tae au. Ma le Savalinga le tua le tusi whaita uaso. O le mamana ma le malosi sirisiri ese o lau Tala Lelei. O au a fionga tō lau mo i mātou. O lo tāpasa ina pēla mātou folaunga. O lo tō e whaatepa i o mātou mata le tua ia oa onga ma le whaasopa ia o lau a fio. Na te tong whiti ai le whainga tāo le ola le nei o lo soifua ma mātou tamu whai ai. Wa umane e a sā le bao fili. Ne e tapena ina le tua ma whaalau le leia le ala mo i mātou e ala i lau alo pele. Nā ona mātou whaatua tua ma ia mātou tū mauai. Aru tumutumunga le nao le angango le faamalo. Ono le mātou ala i malo. Ioe, whamai le tala na amata i le whale o manu. Whamai nei ulawa na tōngi sala le tūma whaatautau i le la au mātanga. Na to oto i le tūnga mau ma tānu mia. Ai whamai o le mawhai na tāpuni ai le tua. O le tala o le faaolataga, o le na ala i le toitu. O le faaolataga le nā le tua, ua mau ai le faamoemoe ma mau atili ai lava. A o le tala o le ola, mātou pepese ai i aso uma le tua i lo mātou malosi, ma ia tu mau i ate oe o lava vi inga nei se i o i le faamavau. Le mātou tatalo le tua, o le ifonga, tānu mia le lau ai le nei. O le oto i malai, le taulango le soifua ma le ola, le toto ma le tino, na nuti ma moe ma faamalinga ina, ono le sala, a leu, le vai, ia i meise ai le faamaoni o le tangata ma le larolangi. Wa, le moa se fi le mu o le larolangi. Wa, ftawa i malo. E ai i lato e fai tonu, fai unga. Ai whano i le soifua tuk tele. O le foi wanga e atu le tua le tele o whanau o Samoa, toa o Samoa.
Whanau fa mai au tofi mai lau a fio. A leo la anga ta pena le tua e pui pui le sao le tonga lea. Le wafta wai le tua Israelu o nuupa ia. Na e Savali ia. Ai whauta ia le lalo langi o lo oto i le nei vaitau. Alofangia le tua wao le waa fia i fo i ma le nei malo matu fai malo ai. Le lato nofo wafta wai le tua ma Iran. Ma isi malo tele i le lalo langi. O mai alo file mu se fa to file mu ai le vesi le a. Mangu le olo to tele. Le soifu o to Samoa le tua ai meisi o fana uma le langi. E ona a fie le nei fa le velave. Fetalai mai pea le tua masanga fa pupula mai pea. O au a fionga i o mato pongi sama le malama. Mato manatua ma le alofa le tua. Le lalo langi lo ngā lala le fi a aima le fi feinu. O le oto e atangia se ami o tonu i ona taitai. O whaoa le a iata tau o tangata ola. O so ona whai. Toi tepa i tuhale, talo le fōwhanga. Ina we sila le tua matatia i sta o tonga malie o lau saunuanga ua lelei. Ai whauta iwa nao ni māsei le tua le mea wo o iai. Le lalo langi, ia i me se ai foi le pale ali o au ngā luenga fōwhoa. Faamanatu ia i mātou le tāu o le mea nā fua mai ai le ola. Ne e fōwhoina i mātou ina ia mātou fōlinga i lau o fio, a mio i lau o fio, ma ola mo lau o fio. Se sae masifo. I oi se su e peo mātou faamalamalama le tua ma, tau watilo, sio mātou atunu, nā fua ma iai le ola. Whala au whaasa inu o le mwhaamatala ina le tua, wa vea mga se ngase tu ngā. E o ofo i le vāo mālo le tua, o le mawhaitau ina le tele le mātou whaatamala. Pisngisi kampani, o le wanga ina sa solo fo i whale e kāle sietama, a o ai mai. Whapulou mai o a olofa, ma toi whaatonu folau oi la mātou saa. Le liu mai le whale nei. Se fale e fia fai manui o lo ngā lala le tua, mo le ola. O e whaafafonga i la mātou mōri mau le tua, o le soifua ua whaangasinga sea. Ai le whai titi ai le mātou wola fi au ona mo lau fio. Au mai ani aso, au mai le tausanga, au mai le manosi. Sai mātou wola tau tua lo filangano le tua. Whaamanuia i le nei mafutanga. Le kale sia le Etena fau mo na vaenga i fia. A sia e lau fio a inga mawhale. Wa ai ngā aile nei e kale sia ma le au loto. Tama, sulu ia i mātou i lo mahala malama. Tau a au ina lo mātou le maupopo ma le mātou vaivai. Toi fono i mātou, mo pongi i mātou. I le mafutanga o e finangano i ai. Tele fuafuanga lo oto i le lumanai. Tamba, au mai alo mana se i mātou mālo lo sima whaatino ai o fuafuanga. Talo le tua mo mātou whanau. Sulu ia i lato le tua i lo mala malamba. Ai a malu pui a pea i lato i lo walofa. O feʻau iai. Tau au ina. Sakalameta, e pa ia, e mamalu. E mātou talia, malona whaitete. God, we come before you living in this broken world. But our hopes have never diminished because we know that you still stand and remain on that throne.
Shelter us, O God. Grant us the reassurance that all will come to pass, but strengthen our faith in times of uncertainty. Let us know how to live in the time of chaos. Let us know who to seek refuge and shelter. Dawn upon us, O God. Reflect your love upon us so we may be that light in this darkening world that we abide in. Everyone in the pews right now, we came with a purpose. We came for a reason, just to be blessed by you, O Lord. Grant us your serenity. Grant us peace and your understanding, so we may live our days that are left to its fullest. Amatu falongo ia wafionga, saunoa fetalai faungale vai vai. Eo mai alo wanganga una ia le tua, le ngā luenga faaola mo I mātou I le nei taiao. O a mātou tau talonga ia, faatasi ai ma le tele ma le lasi, o la ngonu ma manatu, o la oto I fatu ma le mafaufau. Ai mamoli ma le faaloalo, pule o e tama. Ono I Yesu Keriso le ali o leola, wa awala tuai la mātou taulanga. Amine. Tātou, toi vi atu I le pese o saunia le whai pese, o le vi inga I le tua. Ma
o le faitauina o le tusi paia. O le tusi momua mai le whengainga fou. O le tusi le sau stemin whaaso atua i lea le kampani e lau te levauma le ango sa. A sirisilane le mareko e ono. Ono le mtaupu, le tusi tala mareko, whaipu momua se o atu le ono, o le atatu whaitau whilaflafua iai. Our first New Testament passage, the Gospel of Mark, chapter 6, 1-6. We will read responsibly from our Samoan Bible. Whaafunga mai e la fionga pa ia o le tātou atua. Ua tuua e ia le mea, ona maliwa atu lea i lona lavanuu, ua muli atu foi ona soo ia te ia. E leo le tufunga ea lenei. O le tama Maria. O lona uso foi o Jacopo, ma Yose, ma Yuta, ma Simona. E leo i nei foi ea ia te tātou na tu whawhine. Ona nātou tau suia i lea ia te ia. Faitau se o leono. Ona le mawhaia lea e ia ona whai o se vāvenga i le mea. Na ona i tangata mamai e toa i titi wa ia whae e ai ona lima. Ma faamaloloina. Ua ofo foi o ia i lo lātou le whaatuatua. Ona whaata amilo lea o ia i whao a ai. Ma o atu. Silane le tusi whaite waso le Kalesia le Tofaeono. Roma le mataupu mamua. Ai le amata mai le tawhaitau mai le whaiupu e fitu se o le sifunu mat fitu. Our church lectionary book for today, Romans chapter 1 verses 7-17. Ia to whaitau mai le lominga le Samoa faamalmole. Roma le mataupu mamua fitu se o le sifunu mat fitu. O lau tusi lenei ia te o tō malava o i Roma. O e wa lofaina e le tua. O e ua wala awina, e whai mo tangata pa ia. Ia te o tau le alofa tu noa ma le manuia mai le tua le tātou tama, a toa ma le ali o Yesu Keriso. A wawa sila fia mai e le tua. O ia o te au auna iai i lo wanganga. I le Tala Lelei i lo nalo, e le au noa o na o Taua o tou. A wao te nau tele i le fia feiloa i ma o tou. I le o avatu i ante o tou se mea lofa i la leanganga, e whaatu mawina i o tou. Le au soe, o te loto ni o tō iloa. O tele o manatu o te aluatu ia te o tō. Au o tau fia au, o mai i ona pōnei. Ni e o maua sina fua ia te o tō. Whapei o isinu. Whaitau se o sifunu marfitu.
tusi feʻau ia mo lenei taeao tamā. O mātou whaaleo atu, o ni muritai le mātou feʻau, ai me se le mātou whaalongo. O le mātou tatalo, lolo o mailo wa nganga pa ia, ngā lua ina i le mātou vai whaatupu le mātou iloa, ia tāo fi mau ai i upo le ola lenei taeao. Ia i lau a fio pea o lava viinga, le faamanu ma le faanetanga, nei se ia o lava i le faavavau. O le nei avanoa te tui natu i le kampani o le o televou ma le aonga sa, e peo na masani ai le nei nu lotu, ia i lono uruai sauninga i masina te tasi, e feo fo i le ngā luenga ma le autam whai. So I'm going to give this opportunity o le wo o whaanga solonga to our youth and our Sunday school, ia awale mau mo le Christian endeavors, o lo to wavanoa lea i lo wavatele. Whawhitaila atua, o maole nei lau tātou te whawhawhai ai luma o nu ai leo tua. I le pule whāsoa leo tua le ola, o mawhua aile nei tai au matungo fia. A vea ia le leo whātalo whātu, aile kampani o le autalavou, ma le anga sa, i le mamalu o le nei sauninga. Le sui lau sunga i toa ina, ai meise le pa ia o le kālesia ma Samoa o poto. Au talavou ma o ngā sa tū lai. Savali, Savali mo Yesu, Savali mo Yesu, Savali mo Yesu. Savali mo Yesu, Savali mo Yesu, Savali, Savali, Savali mo Yesu, Savali mo Yesu, Savali mo Yesu. Savali mo Yesu, Savali mo Yesu, Savali, Savali, Savali mo Yesu, Savali mo Yesu, Savali mo Yesu. Go Savali, Savali mo Yesu, Savali mo Yesu, Savali, Savali, Savali mo Yesu, Savali mo Yesu, Savali mo Yesu. Ailei tamawhai atu se sao e tusai foi ma le au tamawhai. O le nei o langa, e le tu wha maunga. E ai taimi e sasi aile soifua ma le tātou ola. Le atua lo whae, ma tō whātoa e se atua no le tātou wātu no nofo. O whale tonu maua mā sofa, ono i mātou le whānau angasala. E le ngata i le whāmangalo ino o mātou angasala. Aia e whaia ni loto fou mo i mātou. Salamo. Lima tasi. Whai upu e lua. Sefulu. Ma le sefulu lua. Salamo. Lima tasi. Whai upu lua. Sefulu. Ma le sefulu lua. A maua. Whaitau. Ia e matua fulu mai a te au i lau a mi o leanga. Ma ia e whamama mai a te au i lau angasala. Lea tū wae. Ma ia e whafoina se loto mau i te tonu i a te au. Ia e whafoisia mai a te au le oli o le tanga mai a te oe. Ia e tau whi mauina foi o au ma le loto fia. Fia whama sili le whafoina le mato maputanga ma le atua i le pese. Yesu alo ali
Fai mai le faamanatu au tu le au tamawhai lenei taiao. Aua le meleina manu. Do not turn away blessings. Ma tote fia whaso atu I le mamuamua e whapea. Aua le whamamauina le manuia. Do not waste the blessings. The question we would like to pose this morning: just how many times have we rejected his blessings? Or better yet, how many blessings have we rejected because of our attitude, our lack of faith, or just the fear of change? We miss out on the divine opportunities without even realizing how close we truly are to them if we just weren't so dismissive. Le'aufia, wa whaafia na tātou whaameleina whamanuianga mai le Atua. Wa whaafia foi o na tātou le maua le manuia, ono le vaivai o le tā whatuatua. Our passage from the Gospel of Mark, it speaks to us about the return of Jesus into his hometown of Nazareth, where he is found teaching on the Sabbath in the synagogue. The townspeople, while initially were impressed by his teachings, they quickly turned their admiration into offense, and ultimately they ended up rejecting him due to familiarity and to their lack of faith. Despite them being in the presence of wisdom and seeing his power, they just couldn't see past his ordinary roots, knowing him as a local carpenter. You see, Jesus notes that a prophet is honored everywhere except his own hometown and among his relatives and his own family. He expresses the difficulty of being recognized by the ones closest to him, which resulted in him only performing few limited miracles while he was in Nazareth. Fetalai Yesu, ele aise pero feta ele mamalu, wana olona lavanu, molona aiga, molona fale ele mamaluai. Nazareth had in their presence the blessings, but unfortunately, they turned them away because of their familiarity of Jesus, the son of Mary, and the son of Joseph, the carpenter by trade, his humbled beginnings. They just couldn't grasp hold of the concept, knowing that when God is within somebody, that person becomes renewed, out with the old and in with the new. Isaiah Fatolu Faiuku Sifuluiba. Isaiah Fatolu Faiuku Sifuluiba. Moa Faita. Awa tote manatua mai. Awa foi le ma faaofao I mea anua. Fausia. O te whaia se mea faatua I loa. E tupu ai ana laba.
to te lei loa e moni, o te whai se ala la whakapua, ma le wai ta whenenu. Eskielu, toluono, whai puluas puluono. Eskielu, toluono, whai puluas puluono. Amoa, whai tau. Tonu ia te o tau lea nganga fau. O te awe se ea le loto maa ai o tau tino. O watu ia te o tau le loto ana. You see, these two verses, it explains the newness of God trying to break through the stubbornness and complacency of man. The people of Nazareth, they were so dumbfounded on what was that they couldn't wait to see what is to come when God enters the scenario. They held on to the past and they just couldn't see the newness of God. The people of Nazareth, they were so in tune with the physical nature and family of Jesus that they couldn't see the renewed Jesus in the family of God. They held on to Jesus, the son of Mary and Joseph. They literally boxed in the almighty power of God when he dwells within a person and limited that very same power that was displayed in the life of Jesus from Nazareth. Unfortunately, with doing so, they unknowingly turned away their blessings. There are times in life where we fall short in this scenario, and we fail miserably, just like how Nazareth fell short of their blessings. Some of us, we're at the blink of our blessings. We just need to choose to have faith when faced with the impossible. We must choose to claim the victory and God's newness over our lives, even if we're unfamiliar with the change. We just need to choose to believe in times of doubt and trust in God's presence and his power. God does not abandon believers, no matter how hard it may seem. In the words of Tomas' famous motto that he likes to always share with us and remind us daily, faith it, claim it, believe it. You see, faith goes beyond our limitations. It takes us to new horizons that we can't see. Don't let our familiarity box in or limit what God can do for us. Because if so, just like the people of Nazareth, we too will miss out on our blessing. Waiai le mato pese, e faamasili ai le mato maua lenei aso. O leo langa e whasangai pe mapopo ngā mawhita o leola, ai Ioane Tauoa Ailao sila, ma le tawa ai le Atua whai me sili, le Atua o faamanuianga. Etena
Ia manuia tele le whaafonga o le tapua inga I lenei tai au. Soifua mālolo ina lo tātou tamatua ina matina. Ai ole la lofa le atua le kampani o le autala vauma le aonga sa soifua. Watu le faamaloma le faafetai le kampani le whanau. Lau tala vauma le aonga sa. Ia wā foi le faasoa le au tamwhai le nei tai au. Ia lo whangia le tua. Lo to soifua whinau. Ia me sei foi le feʻau na tau mori mori mai. I le nei tai au. O la tau whai. Whaapu atu ni mawhauwhaunga. Te langona foi wā. O whaofi whaawaa foi le saole au kampani le nei tai au. Ia ai o finangalo, ma tātou loto. Ia wālinga luenga na finfinau ai foi whanau le kanesia. But I'm just going to briefly touch the book of Romans. I le tele o tustu singa le apostolo pe foling or tusi lava lea e o ngā tutonunga le mū lea. O le whai ai le apostolo tu lau. O lea lo faamatua le surono ma le sulfitu. Ia e ruai tusi I le kalesia Roma. Whamai o le mana o le Tala Lelei. The power of the gospel. O tele ma I le Tala Lelei a Yesu Keriso. Awa o le mana lava leo le tua. E o lai tato uma o e whatutua. Let these words resonate in our souls and our hearing today. It says that, for I am not ashamed of the gospel. Why? Because it is the power of God that brings salvation to everyone who believes. O por tangata o toi fuata ina. O saula ulumalo. Saulo na whaasawa I le au Kerisiano, a whamai a whanga I lo I le mana, sili ese a le tua, I lungo le hala I tamseko. Taia I le malama lama o le tua. Mai liua I le saulo le na, ai pua ina mai ai le Paulo fau. O le ana ia tau tino ai whatutua I koronito whamai a, o le nei a-Faifeau ia Keriso se tasi, o le tangata fau le na. Wa mawai le ola tua I whaauta o le wo o mai le ola fau. That confrontation on the road to Damascus, Paul changed his vocab. Paul changed the scenario in his life, and he stated, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away and the new has come about. That's power, people. That's the power of the gospel. Le pao le Tala Lelei. Mai o le tala transform. Mai o le tala e toi a fua I le tai au. Mai o le tala e toi fuate ina mai ai maha. Ina ua whanau, ina ua whangai ma le mana siri ese o le Tala Lelei. Ia Yesu Keriso. The transformative power of the gospel that changes lives, that changes people and their thought process for the better. See, our text this morning, Romans 1, 16, 17, it serves as a central theme thesis
of the entire book of Romans, declaring that the gospel is not merely a message, but it's the active, omnipotent power of God to bring salvation to everybody. See, the gospel is inclusive. It's not a gospel of colors, ethnicities, languages, and so forth, but it's a gospel for all. For me, it's an ongoing message, available for all ages and all colors. It reveals God's righteousness, which is attained solely through faith, not by human works. O le wala wino Paulo, e whai ma apostolo le Tala Lelei inu ese. Na matuai tali tonu lenei au na o le Tala Lelei a Yesu Keriso, o le mea whainga ruenga lea lea nganga. E na te liliu ina ai le loto maa o le tangata ina ia salamo. Umanatu lenei au na i le faamaoni ma le tau leleia o tala ma o onga lelei. O le ua faasausau ma faamawina. I tala tu utalinga ma tala tu stusia. O lea ua avea ma Tala Lelei i le ola ma le soifua o le tangata. Manatu o Paulo. Tala Lelei. That's power. E Tala Lelei o le malosi lea o le tua, o le paua lea o le tua. E na te lu i tawina le loto o le tangata ma lona whaatutua i leli. Fo mai o le Tala Lelei o le au penga le nganga. E liu suavai e le loto malo ma le ola whemau mawai o le tangata. Awa o le Tala Lelei. O le whaalinga leo le amio tonu o le tua i le lalolangi. O le mana whaahola le tua. O le tua fo mai wa sau i le tangata. Sau i ate oe maa uma i tato uma. I la vea i mai le loto le amio le anga ma le anga sala. I'm pretty sure we had all our stories about this one. Because e ese ale pa i mai o le tala ia Yesu. Mai o le tala e whaato o file muina i le loto le a-Faifeau. For example, ai teimi e sau fia mai ai le ita. We can't avoid that because that's nature. O li sile ngona masani o ia tato uma. Ona tato tau sa ili ai lea and make sense of the tato ita. Su e se mese i support ai le mele le fia ai. Ai amai alola i le tala le whaafengai ma oe maa. It's not tala. It doesn't support our anger. I say mele tala no mai tala lelei lea. Ele side mai le leita lea. Ai fo mai. Fa tupul file mu. Se sa ile no fu fer fani. Mo le loto fa mangalo. O le ita sa lata mai. A faitau le tala. Te ia le ua mou. O a onga e fono ai a. Fono ai masenga. O le tala se i tu fa tasi mai a. Ia maftanga ma ainga utala la le va. That's the component and the power of the gospel. All problems of life that you are facing and I am facing with too, all our resolutions are in the gospel. O tala ma o ongalo ma moli mai ai le Tala Lelei a Yesu. Le nau le apostolo ave faaofi faavaa I Roma, the powerhouse back then, the Roman Empire who ruled the world. Ave se to tofatu I le whaalongo Roma. Le tala lo iai le whaamoemoe se to ta ina mai la to uma. Ia longona le salamo. Ma ia soifua maola I le whaamaoni. Hey, our forefathers even accepted it, people. Le tala na le liwai le toto masaa le atunu o Samoa I tausanga o mawai. Ioane, whaafonga I ta mali'i o tupu o Samoa I nā waitau.
Ona tu o pongi le tala ma tau aloina. Le na tu tauwhi o tala I mali e. Tala o le ola I tupu ai le faamoemoe. Tala I lelei. Fo mai o le tala e sao ai le o langa faatupu misa ma faatupu masei o le tangata. O tala wa o ina ai le tangata mga yo ai le faatu sa ile le file mu ai mese le no fo falo fani o ainga ma tangata. Le mele na stand away, but stand apart. Love le tala lelei lea Yesu Keriso the gospel. Piso le tala e mali e. O le tala e tali e le ngā lalo le manao. O le tala e fo mai e. Mali e ai matonu ai le mafaufaunga. Awa o le talo le alofa. Mai o tala e sua mali ai le o ona o whainga mata ngā o le lalolangi. Awa o tala e whaavai a Yesu Keriso le au le ola ma le alofa. Mai o tala la ia o le tua. Le alo whaamau I le tala lelei. E utu pupu ina I taua. O le tala fo mai na se sa whaoti ai le utu o le whaimea. Se o talinga fia whaalongo ai fo I lona pai mai. I loto maanganga o tangata ua whaatutua. Awa o tala e maua I le ola. Tala e whaamauni ai le ola tautua lotu. Mali osi whengai. I just wish and I pray the leaders of the world, our president included, revisit the gospel to bring clarity upon the uncertainty that they are facing. O le tala I ailo na tāua ma le au ngā mo le ola whātutua o tangata. Ao tala fo I e faamanatu pēha. E tupulaga o le ekalesia. E whaima maola o le moli e mumu pea. E le ngato falsa. Po le fale o le ngaluenga. Ai e mumu pea I te tonu o tau maota la o mata fale I aiga. O wao talo le ola. Le tua e whaime fou. E fou ai pere whaalongo ma le loto au na mauni. Ia I faalapotonga I kalesia ainga society whatever you have ties with. This is your resource, people. O le whaavai lea o le manuia. Ia o e lau fiae le nei tae au te manatu. Ua loa na te pueina I Taua I le tala leo le tu o le soifua. Ua au tau fifoi. Ua lava masaunia le lei o tau ma le ngā luenga. O lo tau whaafea ngai ai pēa. Ai tau ia no opo I atu ma vele ma tātu anga I ai o whilangalo. A wa atonu I eiso nā o ngā ma a vea mai nai seu ngā. I sauta ai ngā afi I se aso I momua. Mai a se to ale atu ngā lunga le tala lea. E mau ale file muma le manatu I le tala lea. To a mai le tala the gospel. A mai e to tō fatu ma whai ma whaavai. To tono o tātu a inga ma maftanga. Wa uma, lava le la uma, but I just have to say this before we close off. The opening words that Paul stated, he says that I am not ashamed. O te le maa. This wasn't popular in the Roman Empire. Roma because it stirred the status quo. For my part, in the community of the Romans, being under the throne and the power of the Roman people empire, I am not ashamed. I am not ashamed. Sa ngai
Ia Paulo male. Fita Roma. Hei loha Paulo I mauaile oti I latou ia. Aina teu fatu lava I apostolo fu mai otele male me lea. Because this is where I got my life. You didn't give me my life. I got my life from the gospel. People, the gospel is not an attire where we change daily. We take it off when we wish to. That's what he meant. I am not ashamed of this. Ole angango le apostolo, ia tau fi mau. Ia pi mau. Le fa moe ma le nau ta inga le na apostolo. E iei te mi loso I fua mara wola. E ta fa se epitovao le melea. We put it off to the side and finau lola ia le ta loto mo le ta malos. Umalo. Le tu mai lola ia le ta male tu faauf. E le fa pena ina le o onga le fa mai la apostolo. He says once you have the gospel it remains with you forever. O ne to e se la upenga le wa la upenga le ola. E maua ile ta fa vavau. Fa mai lo tanu mi le tala lea. Ma lo fa aulu tala lea. Ile tala lea. Le lofo le tua. The love of God that he loved us so much. We are wina mai yailo na lo pele tutas. So we may not perish but experience the blessings of life everlasting. It's all in here, people. My kids, I think it's time for us to open up, revisit the scriptures. The gospel it has all the resolutions and the answers of everything that you guys are facing. I promise you. Le tua ia Ailao fio pe le viinga sulu ia mai pelo malama e ala I lo Tala Lelei. Ia fa'u penga ina I o mātou tangata tau fi mau. Ia mātou soi fua maolai I lona fa maoni nei se I o I le fa'avau lava. Amene pese.
tātou te talo. Mita whaia e pele anganga le tua ono o lau tu uawa noa mai. O ai ele tangata o e sanga manatu mai ai. A o ai foi i mātou e whaaloalo mai. Tālo whae te maa. O mātou whasanga i malo paia, malo mamalu sili esi. Le lau ai le tua le o ngā tutonunga le mua le mātou whaatu tuanga walo to oto e le tino, le toto, lo mātou le i whaula. Le mātou soso atu le tua i le anganga wha maulalo. Lo ngā lala, o lo mo mia. Ai au peo na mātou whawheane le tua. Fatu ese i le anganga wha maularo. O wai le tala whengai mātou ma le nei whaaloalo o maurunga. O le ifonga lau whanau ma Samoa i le nei taheo, sile sila alo wha maita maa, ia mamama mangalo i mātou. Le ngato le wha mangalo ina ia saunia ma tapena i mātou, ia i lato sile fia ma mātou i loa. O na talia, ma le whaitete, ma le whaaloalo. Le faaaloalo le tua o le ola ai mese o le faamoe moe ina ia mātou maua i le faavavau o lau fio. Faamanuia le tua i le nei fonga ai mese o le mātou te talo faaupenga ina lau au whainga luenga tō fia ma faofuina le mana o lau fio ai mamoli atu le feʻau e lauanganga lo tino ma le toto i fina ngalo ma loto lau whanau le atalia. Whapaia ele meni malona whaungaina ma ia sanga vi i ai pe o Yesu nei se i o i le whaavavau. Amene. O te tuinatu ia te o tau le mea na moaia o eia la le apostolo. Ma i lea lava fiafi i na o toe au whanga poto le li imala na au tau. Na ia, tango aile a reto ma si tia le anganga o le whaafutai. Mai o lau tino le nei o tofi e whai masui o tau. I o tau whai le nei mea ma faamanatunga i a te ia. Mai a le tau mawhtanga ni ia whaali wai lea le ipu. Le anganga whaafutai pe ana maulia. Le ipu le nei. O lau toto. O le toto o faamalingina. Ina ia toi mauseli ai le mawhtanga oe, o au, maia. O au aso uma tau te ai ai le nei areto, tātou wheinu le nei ipu, e tātou whailoa pēr le maliuti ngāo le tātou li whaola, se ia toi a whio mai. O upui o le sakrameta o le a tātou alo whaiva. Au le langona whaasoa le au auna, o le wa mai ana saunia e lātou ia. A tātou muri tai pēr le whatu o umana tuto. Ai le Italia, maina lātou vi ia pēr le tua. O le whaafutai la reto le a saunoa atu aile, ti a kono taitai o le nu. A li itai au asi o le falasa. Whaafutai le wainga, ia, mua ni o tongiola, o le a whai masui o i tātou. A wale a nganga whaamalo i le tua na mea lofa hia. A wina mai o tau whilingano, se tātou whaamaulalo i lumo le tua e ala i le titalo. Momoro na tino i lunga le sataro nei o mātou wola
sauloto. E tua mātou te whawhataia oe. Whawhataia. I lo alofa ma lo wane lenei o maulunga. Ono lo manatu le tangata le tua. Alofa lo wane pele I su Keriso. Amo momolo na tino o le mātou whātaukaa ma le angasana. Amo avealo na tino o momo le tua mātou te olam sa loto e. Whawhatai tele. Mātou talia e maha whawhatai a reto mātuso o lo me alofa Taua mo I mātou. Mi I olo mātou tu e whawabau lau. E atua sisi ese e mau mātou o tau. E ona le mana ma le faamanatu masi. E atua le wabau, e o lau I whawabau whawhatai. Whawhatai no lofu mo wama nei. Whawhatai no tau singa mo o lofa abeai. Mātou o mea mai ni tai a whau. I le manuia, e mahosa o whawhatai. O au whawhapoto la whanau, whape I fo atu I Roma. Whawhoi I o whawhatai o whio o e ola. O e whai mai pere I ngā whawhatai mo o mea lofa. Whamuana te. O e I mai pere he mātou. Whaanaina Savali ni o hana ai mai se foi. Whaona mātou whai o singa. O e sikufia e ono mātou mātou nei. O whia te mā I e mātasi mai. So swani mai. A mātou whasana atu. Ka umaina nei. Sata o nete pai e. Mātou whawhatai sia no Yesu Keriso o Ailao M. Ena e auina mai. Lapa I nei. O na tino sa tui wha. Whasa taurina. O mātou faaolataga. Whawhatai no le waina. O iku le pena na whau. Whaatuse le tofu. Yesu. Esa whamaningina sa tau. Whamai. Whamahale mātou. Whanausa. Mātou Tala Lelei Ioane. Tasi le o taurina tana taurina. Ka lātou Yesu. Amen. Tawa awina, un salitik tatu talifatas. Test. God sent His Son. They called Him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear
si tia la aweto yo la tulumba. Ino mai al faftai. Ay tof. My body has been broken for your sake. Laro langie, Samoa, Alfa tutuai, la esauta. Talia malawanga faaftai ile tua lenei faaolataga. O mai lenei vai puna e ono fosala nei o le puna o le ola uaso ena e Yesu. Falalanu nei ai, falalanu tote faamamainai, falalanu nei ai tote faamamainai, o mai Tiva lava a-Faifeau e le taua a-Faifeau lenei vai a-Faifeau tote manili e ai a-Faifeau lenei vai tote mali li ai a-Faifeau lenei vai a-Faifeau tote mali li ai a-Faifeau lenei vai tote mali li ai. Toto pa ia le li. Na faamalingi inga lungo na Zach Tauoa. Le nau te inga ina ia toi maua so tanga. O le ngata i faamagaluina o le angsala ia le liu mai loto ia maua sala momoni. O le nei tae au tawulunga le tatu tapo inga Samoa. Talia malawanga faaftai lau faaolataga. O oe le toa. O oe le toa. Faaftahi lo le faitawina le tua le sala ma le vai o le tangata. Ai mafola mai peo a ao.
Ni ia langona I mātou le hala. E toe fo'i atu ai I lau pa ia ma lau mamalu. Le ala lea. O le mo tālia le tua le. E ngā lala o le mātou wha moe moe. Sei toi so o tau au le wha moe moe ma te liniu atu I lau a fio. Ina ia maua I le mātou mawhtanga I whaafau tama. Whaaftai, faamalia ino o mātou loto. Le wo mai ale tali ngā sua. Ai na o lenei. Tau to onua le mātou Savali ngā iluma. A vea pe I mātou le tua. Ma fōlinga o lau a fio le lalorangi. Ma ia whai masua malia o mātou loto. Le tino ma le toto pa ia o Yesu Keriso le ali o le ola. Wa awala tuai le mātou whaaftai. Ia te oe pea nei se I o I le whaavavau. Amene. Ula I mai no whinga mga whamu. Sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future. And life is worth the living just because He lives. A tātou whaiu I le pese o saunia lau whai pese o le viinga I le tua.
le soifua faitaulanga tama. O le fatu na toto. I le nei malaya ai meise o tangata. Awana le wha moe moe. Tali faitau le. Le taulanga sili le e saunia mo I mātou. Le fta mai atu neilo na faamanatuina. O le mātou malosi lea le tua faitauane. O Iesu sao ma se taulanga mo laua fio le nei sapati. Le ua mātou tūlai ma le whaaloalo. Tama mamoli ma le anganga maulalo I laua fio. Ai tō mai lau whaapa ia. I au ngā wale feʻau ma le ngā luenga. Le Tala Lelei a Iesu Keriso. Ai mawai pele malosi ma le ola e ale I faamanuianga mo I lātou wa saunia. Ono Iesu wa lātou aila mātou whainga taulanga. Amene. Se le tai au matango fie, ma le tai au totoa. Nanu pai pai, nanu mumu. E se le tai au le lofa o le tua. A tu lou le, a ia le malu. Sauninga ma malu le tua le nei tai au. Ia me se foi le nu loto. Le a-Faifeau ma le tala mai o au. O le whaafonga tupu mai ma lau whai ngā luenga le tua. Ia o tātou so I lunga le lenei aso. Whai mai e ui ana lo a le ngā taifale. A le ua ma ui ma lie le whatingalu. A wā le alofo le tua le u whaalia le nei tai au. E whai mai fo I mua nei toi ina. Mai o le sa e sawa, pe o le matasaua. E ta oto lelei, o le waa na fauao, faupo. Le wha moe moe o le nei aso le na tātou. Tangsia le lofa o le tua. A lewa ta oto lelei le laulau pa ia. Wha maile, le pese sa langi, o le vai e inu malie. Whamoe le nei tai au, te tonu a whaafonga le tua. O fifo ile ai o finangalo le whamoe e na tamu whai ai le sunga le toina. A mese le nei tai au, ma le whamoe sa iei le au talavou. Whapele se tala iei le leo mai vai. Wai ma leo le nue moli le nganga whaafitai, ngā luenga o le nei asu. Leo ata oto, o moli ai o finangalo le manuia. Le lofo le tua. Ma le tai au nei sa ngā lulu ai, le lau ele I mafui. E se isi whalongo le mafui. Me la kalaka Samoa, fiki. Ngā lulu le kumu, I o le Middle East, ke leo pomu. E a ngā lulu ala upo le kana le e lulu inga. Ka oko malia I aimfingalo le ngasu ngei. Whafonga Samoa me se lungulo. Feʻau ka aua moli le sunga, mga vinga le sunga ko inga. Whamalo whaafikai. Whaafikai whai o le whaiva. Mako kalo. Ia kumu pere o loa mai le kua. Kumu meo. Le nganga fola. Ia wale feʻau ka aua. Le kua malong fingalo. Anga leile kua e lua makua. Ia me se le whianga iai ngei vei kaumar ko ngā luenga. Lius whamkalanga, whawhakai Samoa le whio mai mara kala mai au, o me masangi, ia o mawhainka ko whaika po inga whakasi. Whawhakai whoi Samoa, whawhonga mai lunga pēu lea, le a whoi se kautua Etena fou, ia warka ko soka inga uinga mao ma valvala, ia wa vea whoi linge kaukua, ka ko soka iai ma moli le kua, nanga mea lofa lo whai pēu mo I kākou, ia le kingo marikoko whamoe le ngai asu ia ele anga leo le kua manguia ka kongulok manguia ka mama ki ngā makua manguia le whai ngā luenga ia malolo waka whawhakai Tala Tala Lelei nei aso nei tai au na ua atu le nganga whaafitai male so Tauoa ta mao le nu
Nā le toi o ese leo. Tula ia tula tātou la whawhonga ni tai au, peo na masani iai. O le tau singo ngā ruanga, tātou wāwhenga ei mo tātou mātua tōnu ngā ruanga. Māmaro lō, tōni no tala lima se lau tālā. Tina maro lō, tūnu whai riapo, whā se lau tālā. O launga tupola e lua se lau tālā. Malai faaosia o osa tolu se lau tālā. O tima mai, Tofaeono se lau tālā. O neto talatu e lua se lau tālā. Tui auto lua vasa, lua se lau tālā. Ti o lisu e sue. Ono se lau lima se fulu tālā. Mamoniua, tongiola, lua se lau tālā. O tasi tui tele, lua se lau tālā. Kono
le tātou taulanga. Wei fa mo le lau la tua tu la solus fu lor masina nei. No winga le statu fono pen masania I vai asuru na lua. Al vai asuru tolu la salun tolu la solus fu lua. Ia fa tonu fono mo nei masina. Dei na tangtanga I pe ye tatu. Ainga I kalesia ia mo nei fa silanga wa tatu fono. O le asaru na I tatu tofi. Whalau ngā ingare, purenga. Ia, o tātou tofi, o le tātou tambawe feʻau ia sartieru. Tautua nāre tātou I kalesia, tātou tofi. Natu suinga ne tausanga. Tausanga wa te atu na saunia lawe lau tātou taitai. Maisi o whaoso a wā tātou tofi. Ia ne tausanga. Ia, for suinga. Ta tonu lau mana ia le. Tātou o mai tofu mai ainga ma. Taitai. Lea lava le me whaiona tau a oina wār tātou tofi. Lea o mai a wār whenga iei ma tātou tofi le saurum na. Wala winga e, se tūlanga e. Swinga for nei vai tau, e en manatu. Mana I fwoi ni swinga e. A wārenga I lumo tātou tofi. Whenga iei ma lau whenga ruenga le Atua. Ia tūlanga na tātou tofi e masi o tātou tona inga. Ia whaapea fo ia le. Tātou tali la unga e masaniai, ia o sua, pa e fo inisi e fia whao mai, ia uar tātou wha moe moe mo tātou tofiore, whelai unga ingare, pulenga, ia sāru mnai. Ia, o nei mata upu ia, e ere ki le wha lau iloa mai wha moe mole, pesi u tau se fufui ki, ia whao I wha lau wha moe mole, o sa iria nisi o fufui ki, a nisi o tātou e kalesia wha moe mole. Ia lava le Atua nei vai tau. E se ale alofo le Atua. Feʻau le nei aso Tala Lelei. Ma tua for Tala Lelei o vai temi a se tema. Ia e vai ma tautia o le Atua. Tongi mai la mtanga o tausanga Tala Lelei. Ia, ia le Atua tātou tamā e maise o le. Au whainga luanga. Mo le nei vai tau. Tala Lelei ai o asa uma. Whaaftai tele. Tātou nu lotu le. Lima foa ia maise na yo tātou ainga lo ase si mai, e ui na utia leo poliuli nisio na yo tātou tau ainga. Ia lo wa ai lava le anga le lei lima foa, ia uara ngā ruenga le atua, ia maise o tātou ma atua ngā ruenga. E ale le alofa, whaftai tele, whaftai fo I eo mai mua mai, tai lima foa ai, ia alofa le atua, whatu tomu meo to sea, no to anga le lei, ia manuia to teimo to sapati, maise fufanga le neva yaso, malo lo atu whaftai. Matule, faamaloma le faafetaitele le mamalu le laulau. Ia I misei foi le fofonga le kalesia le tamaloa ia li taiao ma le saunoanga. I misei foi o faamanuianga tu laulau. E le ofisiringia lava I maua le faamoemoe lo tupu ai pea le mamalosi. Ia I misei foi le faamoemoe a wara tātou galuega. O le asfaleile lena te atua nei le na fai le Night of Praise at whanau. Ia, fiorolo ai le I tō tele. Uma le mātou Night of Praise, mta au kuich whaatu spaia. Na mātuanga I elo la I whale ngaluenga I whale. Ia, o le mea na whai whale. O le Zumba.
Wa no fol atu. O lo va ai atu mtu atu tele au la po ai le sa fa tonu fale. Tonu tatu o mai uma sumpa. O mai uma sumpa o mai felema. Tatu ta faaofao. Le anganga yo le mafuta. Ia na o ma uma filo na sumpa. Ai alu ma sumpa wa sela filo. Ia ma le fo mai le o tupola. Ia faafetai tele lau telefou ma lol moi mana tunatu ngaluenga. Faafetai foi le anga sa ba na ile. Le amtanga le tatu ngaluenga foi le nei vai tau. O to uma ia o taitai ma lau o ia kampani e lua. E watu le faamalo. A foi pese faafetai tele lo ofisa. Faafetai le Vasega le uaso. Ia e o ilawa na faalong tata pea le tatu a foi pese. Ma lo finau. Ma lo le on sai. A wale tatu ngaluenga fa tino pea. Watu foi le faamalo ma faafetai le ainga ti akono. A wale faamatungo fiaino le tatu fale. Ia i me sei foi le o imata o la auto finga. Le rau ailea. I lona saunia le leima le faamatungo fiaina. Tūlanga uma le tatu tapuenga. O lea wasi taulanga i le tua. O lea i mai tau atu lo i le fale le. Nisi o ti akono le tatu mtanga luenga. Ia watu ele lima o le faatalofa. Ia le ti akono tina ia tiana. Ia o lo o saumai le kalesia i o i Fort Cavazos. Pulenga i o i Texas. Le whapea tatu wanga i ai le masina fou. Ia me sei foile, tu fine foi. Fasino foile. Ele tu la ile, tu fine ia pa e manisi o i tau mwhaina tatu mafuta mai. Ia wale fa moe le tapo inga le tua le nei aso. Whaaftai tele lava. O te whaaftai tele ona o le taulanga. Ele folo molo ina i mauola o tau whaaloalo. Ele whaingo fie foi a wao la o tau singa o aso uma. Ele ngata le nei sapati a o aso uma. E la ngona le mama whanawhana. La ngona foi le mama losi tupuae. Ia wa faivo tartalonga. Ia le anga le leie pe na whaalia le nei tae au maaso le tatu mafutanga. Ia o le tau singa foi. E tau te tau awina. O lea lava lo sila le tua e onga le vala au. Ia maua mafua i le tatu mafutanga. Le tua le mapuna na wai aso uma. Teimi uma. Anga le leile tua tali whaitaula o tau whaaloalu o mawalunga. O le ngata i matai lotu. Ia i mese ai foi wo o lava i alu ma whanau le kalesia le ma whanongolong atu. I le pa ia foi o le kalesia. Ia tai nane wo ma au mea mamai o ma whaina asiasi ma tātou whailotu. Whaafetai tele na o tau whaaloalo lea. Ai hanga le leile tua masanga faamanuia. Te lui atu pelo na te mau ainga le tino le anganga. Ai sili ai. Le a-Faifeau ina ia whaafua leva pele soi fua ma leola. Ia awa le nei vaitau. E leini foranga tele. Le nawa o tau sila tangai. Ia le whaamoe pe a mai ele mafutanga tina. Ia alo i o tau whaiva la o tau sauninga wha le masina. Sila ane las whaleile. O le lotu talo le mafutanga tina o le lalolangi. Ia o le whai wha le pulenga. E whai mai le tatu whale nei. E taita i tina. E le leile wha maana losi mai le kanesia. O le ono i le fiafi. E whai eile nei tāpo inga. O mai tatu whai talo. O mana o mia tele le lalolangi. Ia o loo tatu iai. Ia le tatalo i le tua. Se i so soani malanga maluina le nei popo ngā whasanga i mai tā ua. Manuia tala ngā vai le nei vai aso. Tala atu foi le whina li. Ia lo whangia le tua feʻau ma whatu ainga la tau whenga iai. Whanau i tonu o potu aonga. Ia i meisi ai foi o fuafuanga mane atina enga le tangata lawa ia. Ia anga le lei ma whaatasi mai le tua i le tātu vai vai. Ia whaamalosi mai le tātu tālonga. O tō ia wāsia mā whea i mātou le nei sāpati. O ora toi foi. Foi la solua. Ai, o mai mo morta alonga le kalesia tae au le fiafi le ono. Au le a tātou whaeu i le tatalo. Ia mamau lava ia i mātou se viinga le tua. Ai ia tu mau pea i a te oe nei se i o i le whaafafahu. O le taulanga. O le utunga vai lea na mātou sa ilia i lau o fio. O le ala poto mai i lea. Wa inu malie. Wa ai ma tau mafa malie.
I le sakalameta le tua le tino maliu, le toto pa ia, o lau a fio whaaftai tama, I lau titi whaitama, o le amatu foi, ma le ola wa ato toa. Alo whangia le neiti vai aso, I le ta ape atu a lau whanau ma le matu nofu sala la wai. Alo whangia le tua ia mauma ia I matou ma I lato uma I le larolangi. Le manuia ma le file mua oi le tua le matou tamaha. Le alofa sa ili o ke viso Yesu le ali o le ola. A o le maftanga mausali ma faifai pea ma oi. Nei se I o I le whaavavau lava. Amen.